Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, distinguished ladies and gentlemen, before the salutations as protocol demands, allow me, Your Excellency, to invite Reverend Fetereza Otchipa of Jali Baptist Church to open this function with a word of prayer. Tipempe chonde amagule tatokoza kwambiri tilole ni tsopano kuti tiyambepo. Zikombo kwambiri amagule tiyambe mwambo watu mawa uno. A President tisanayambe zonse ndipempe abusa a Fetereza Otchipa a Jali Baptist Church kuti atsegule mwambo huu ndipemphero abusa. Tiyeni tiweramise nkhope zathu pansi kuti pemphere. Tikubwera pamaso panu mawa uno Yehova makamu mu dzina la Yesu Kristu. Tikukuyamikani chifukwa cha tsiku la lero pa 17 Oktoba chaka ya 2020 chimene kuno kuzomba komanso dziko la Malawi ndi tsiku lalikulu kwambiri chifukwa His Excellency President wa dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Chakwera afika malo ano. Ndipo ndifuna ndikuyamikeni chifukwa mwayendesa pasewu munakhala driver wawo kufika malo ano. Tikukuyamikani ambuye chifukwa choti program ya tsiku la lero ndi imene a President Dr. Lazarus Chakwera ili patima pawo program ya ulimi. Ndipo lero ndi tsiku limene akonza malono kuno baba kwathu kwa Jali kuno kwa Mwambo kuti akhazikitse program imeneyi ya affordable input program. Ndipo sinambe china chilichonse ndikufunsani kuti mutitsogolere mukhale pa mpando musonkhano umenewu. Tikukuyamikani chifukwa masomphenya a President athu a dziko lino la Malawi Dr. Chakwera ndi akulu pa nkhani ya chakudya. Ndipo nthawi zambiri akhala kunena kuti amadana ndi umphawi wa chakudya. Dziko likamaperewera chakudya chitukuko sichimayenda. Mabanja akumuzi kuno tikamasowa chakudya timasowa pogwira. Ndipo zaonetsedwa kuti anthu opitira 4 million atenga nawo gawo pa affordable input program. Zimene baba ndi mbiri yoyambirira kuno ku Malawi. Zikonesa kuti mtsogoleri wa Dr. Chakwera akumuganizira munthu wosauka mulimi amene ali ndi munda waung'ono kumudzi. Ndikufuna Mulungu masomphenya amene ali nawo mwakuze ndikuti Yehova zipatso zabwino za masomphenya a utsogoleri umene Yehova zifike pa chimake penipeni pamene tiyamba kulowa mukumunda ndi kudzala mbewu pansi. Ndikupemphera mu dzina la Yesu kuti Mulungu mutipase nyengo yabwino ya mvula kuti masomphenya a President athu akwaniritsidwe. Kwalembedwa Masalimo number 127 kuti mukapanda kumanga nyumba ino Yehova timamanga pachabe. Ndikupemphera kuti Mulungu mulole kutipasa nyengo yabwino kuti vision imene a President athu ali nayo yoti Malawi tisiye kupembedza chakudya maiko akunja. Malawi ikhoza kuyamba monga manena kupereka kugulitsa chakudya maiko akunja. Monga amene amanena President athu kuti safuna kuti munthu azigona ndi njala. Mulungu masomphenya amene akhoza kukwaniritsidwa mulatipasanso nyengo yabwino ya mvula kuti ngati ife Malawi tikhoza kukwanisa kukhala chakudya chaka chonse osapempha. Litamandike dzina lifo cha utsogoleri umenewu. Mulungu ndikupemphera kuti malo ano sopano pali akulu osiyanasiyana musogolere programu yonse. Tikukuyamikani chifukwa kuti mwambo umene Yehova a President athu a Dr. Chakwera analola kubwera kuno kuzomba likanga. Ndifuna ndikuyamikani chifukwa cha mwana wathu ambuye Abigail Bongwe amene mpyoda lino kuti nthawi zonse masomphenya akenso ndi othamanga kufikira pana paliponse. Ndipo ali ndi utumiki wake ambuye wokoma zosowa zanthu. Ndikufuna kuti masomphenya amenewo ndi masomphenya amene ndi a President athu ambuye agwira nawo manja kuti chitukuko chathu cha dziko lino chipite patsogolo. Mutidalitse tonse mu dzina la mphamvu la Yesu Kristu. Amen. Athokoza kwambiri abusa. Your Excellency Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Honor Catherine Gotani Hara MP, Speaker of the Malawi Parliament. Honorable Robin Lowe MP, Minister of Agriculture, and all Cabinet Ministers and Deputy Ministers here present. Mr. Zanga D. Chikosi, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials with us this morning.
partners, and all the members of the Tonse Alliance here present. Honorable Abigail Sharif Bongwe, Member of Parliament for Zomba Rikangala constituency, and all members of Parliament here present. Paramount Chiefs, Senior Chief Chikowi, and all traditional leaders here present. Reverend Feleni Duncan Lichapa, officiating clergy, and all the religious leaders with us this morning. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellencies, sir, I take the pleasure of welcoming you to the official launch of the Affordable Inputs Program, AIP, which was at the top of your agenda when you took over as President of the Republic of Malawi. Your Excellencies, sir, Malawians have been eagerly awaiting the implementation of AIP, and to have it take off the ground today is a cause for celebration. We are looking at attaining food security at household and national levels, and this is the beginning, as you've said, Your Excellency. Olemekezeka President, ndikufuna ndikulandireni lero kumwambo ofunika kwambiri okhazikitsa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ngati pali nkhani imodzi yomwe munayika patsogolo chitengereni udindo ngati President wa dziko lino, inali imeneyi yofuna kuthandiza kuti Amalawi adzipeze zipangizo za ulimi mtengo otchipa. Kuti lero zatheka, ndikukhulupirira ndi chisangalalo chokhachokha kwa tonse Amalawi. Sizotero kodi? Tikuti zikomo kwambiri President. Alimi okwana 4,279,100 omwe ali mundana nawo nduna wa zaulimi apindula ndondomeko imeneyi, athandizika kugula ndithu bagi ya urea, NPK, komanso kaphoso kakang'ono kambewu pa mtengo wa 2,000 kwacha. Ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri. Ndiloleni a President nthawi ino kuti ndiyitane mfumu yayikulu Chikowi kuti apereke malonje, komanso akulandireni lero kudera koko kuno pa tsiku lalikulu kwambiri. Amfumu bwerani tsopano manja mwa afumu pamene akubwera Senior Chief Chikowi. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndipereke ulemu kwa President yathu kuti mulandire ulemu wanu. Ulemunso upite kwa amayi athu, aspika a nyumba ya malamulo, mulandire ulemu wanu. Nduna zonse za boma, ulemu wanu. Osayiwalanso a MP adera lino, mulandire ulemu wanu. Ma MP onse amene akuperekezani alandirenso ulemu. A DC ya Zomba ino landirani ulemu wanu. Cheya wa pakanso ulemu wanu. Talandiranso mafumu awiri akulu, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Gomani. Mulandirenso ulemu wanu pamene mwakhalapo. Mafumu anzanga, Masino Chief, Matie, magrupu, masabutiyeso alipo mpano, landirani ulemu wanu. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, landirani ulemu wanu. Mumve mumtimamo kuti takulandirani ndi manja awiri pamalo ano. Komanso ndi chinthu cha mtengo wapatali kubwera tsiku la lero kuzasegulira programu ya zipangizo zotsika mtengo. Tikuthokozeni kwambiri bwana. Ine bwana President ndayima pano. Sinayenera kuyima pano koma chifukwa chonena kuti dera lino ndilatiye Mwambo. Nde zinthu zili ku koti, ena anatenga injunction ku koti. Ndesa anazilongosole bwana. Koma tingopempha popeza inu mwafika malo ano, mutithandizire kuti mwina mwaka koti aendese mwansanga-sanga. Chifukwa kuti mafumu ifeyo ndi amene eno tikukangalika kuyambira kumadera kwathu komanso kumadera kuno. Komanso Nzomba muno muli mafumu atatu amene asanalowe ufumu. Palitiye Mwambo, palitiye Kuntumanji, nde palitiye Nkumbira.
koma monsemo tikumayesera ifeyo mafumu akulu kupita komanso mapalamenti ali kumbuyowa kupita mwina kukakamba ndi akubanja koma zikuonesabe kuti amatenga injunction kupita ku koti. Bwana mutithandize kuti mwina mafumu amenewa tiziyenda nawo komanso azigwira ntchito chifukwa chonena kuti chitukuko chimaonongeka kudera sowa wosogolera. Bwana ine anthu akuno andituma kunoko tili ndi depoti pajali pansika pajali. Depoti imene yoyo ndionena kuti tinayambapo kale kuyikonza koma chifukwa cha ndalama yayima. Bwana timangofuna kuti tipempheko kuti mutithandize depoti imeneyi kuti ite. Bwana pali msika wa jali. Msika wa jali ndionena kuti uli pansewu penipeni poti anthu amagulisira malonda awo pansewu penipeni. Nde kupangira ngozi bwana timati tipemphe kuti ngati nkotheka mutimangireko mpanda kuti anthu onse amene agulisira malonda mu msewu alowe mkati azikagulisira mkatimo. Komanso msika umene umatibweresera chuma pa khanso. Bwana china chimene andituma anthuwa ndi chipatala. Kunoko chipatala chili pafupi apa komanso chipatalacho ndicholipira. Ambiri sakwanisa kufikirapo kuti akalandire mankhwala. Ndana ndipempha kunena kuti anthu akuno akufuna chipatala. Bwana pali maskulu awiri ngati asala atatu. Pali skulu ya Umozi CDSS ndi Chichiri. Maskulu amenewa ndi secondary school koma bwana alibe magesi. Anandituma kuti mwathandizeko kuti mwina mwayikireko magesi. Bwana ife anthu mukutiona pano tangowala lero bwana koma bwana anthuwa alibe chakudya njala. Afa ndi njala tithandizeni mkoni. Bwana pafupi pamene wafika inenso mene mukundiona bwana ndayima pano magesi ndilibe madzi abwino ndilibe. Lero nkafuna uchaja phone makachaja mtauni kuti ndilumikizane nawo. Bwana ngati nkotheka mundithandizeko. Komanso bwana tili ndi msewu oyambira Thondwe Mayaka kalumikizana kwa jali. Umene msewu ndi ofunika kukonza chifukwa chonena kuti umadusa magalimoto akulu otenga Ford akupita kumisika ndi msewu onena kuti osalongosoka bwana. Bwana pomaliza ine ndifuna ndikuthokozeni potisankhira mwana wa kuzomba Ntonya kwathu kumene ndachokera ine constituency ya Nedipoya Chehe Abasi kukhala wachiwiri mlangizi wanu bwana. Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri. Bwana ndilibe zolankhula zambiri popeza ine dera lisilanga zinazo amaliza MP adera lino. Bwana pamene mukuchoka pano ndifuna ndikufunireni zabwino zonse pamene mukuchoka pano pamene mukuyenda. Ambuye azikusogolerani zikomo kwambiri bwana zikomo. Tentaombere mmanja mwamphamvu amfumu wachifumu athokoza kwambiri amfumu. Olemekezeka president palinso magulu ena ambiri amene abwera lero kuzachitira umboni mwambo umenewu. Ndaona pali Zomba Central Vendors mulipo twete. Palinso achanko pakati pathu nawonso abwera. Ndaonanso ogwira ntchito mboma mba civil servants nawonso alipo mpano. Mundilole mosataya nthawi a president ndiitane phungu wa nyumba ya malamulo wa Zomba Likangala olemekezeka Abigail Sharif Bongwe kuti nawonso atilankhule. Manja mawo amene abwera IMP.
Ulemu upite kwa president yatu tate wa fuko a President Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu winanso upite kwa speaker atu Mai Gotani Hara, a deputy speaker Bambo Kazombo, anduna onse amene ali pano, ma ministers onse amene ali pano, mafumu onse amene ali pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi asikana. A president lero zindivuta kuyankhula. Mawu anga mbiri ndongo yamika Mulungu. Kuti a president zimene mwachita Ambuye alemekezeke. Ndife ndani kuno kuzambalika ngala amene amatiyang'anira, amene amatikumbukira. Magalimoto amene abwera kuno amangodusa nkumapita. Koma president zimene mwachita mwaonesadi kuti inu ndinopemphera, mwaonesadi kuti dziko la Malawi mufuna mulitukule, mulichose kumavuto amene analipo akale ndi kale. A president, ineyo mawu anga oyambirira ndifuna mudziwe kuti kuno kuzomba tikati tamulandira munthu timampasa malo. Ndiye ifeyo anthu akuzomba likangala tifuna tikupaseni malo kuti tizikuonerani pafupi. Koma pamene tikupasani malo timafuna tikupaseni mtukawu. Mmene anenera amayi achikowi adandaula nkhani ya mafumu. Kunodi zona tilibe tiye. Tiwe watu anamwalira zaka 15 zapitazo. Koma tikusowa munthu oti atitumikire. Tili ndi magrupu amene anayenera kuti akwezedwe, koma magrupu amene wasakukwezedwa. Akakhala mafumu, nde mafumu tikusowa kodi tipanga nawo chani. Kwangokhala chinambalala chipwirikiti. Mwachimene cha a president ndimafuna kuti chonde tipaseni munthu oti akhale maso anu atumikire dera lino la zomba likangala. Ndimafunanso ndime pa nkhani ya njala. A president kuno kuli njala ya zaoneni. Anthu amene mwaona apawa linakakhala lakale, anthu amene wanakazaza munakasowa poponda. Koma anthu amenewa akhalira kudya mango, koneka mukaona kuti nkhope zawo ndizosasangalala. Ndipo asa president a president yatu dera la zomba likangala anthu akamaziwa kucheza. Musadabwe nawo anawa akhala akusirira kumaona madera anthu ena kukupita ma president. Ife ndikoyamba a president kuti anthu wakuoneni. Ndiye mwakhululukire chisangalalo ndi chachikulu. Komanso a president ndimafuna ndikuuzeni kuti dera lathu la zomba likangala tili ndi mavuto angapo. Mavuto ena ndi nsewu. Tili ndi nsewu wa ndege Kachulo. Nsewu umenewo chaka china chilichonse timauzidwa kuti ukhozedwa. Koma ikafika nthawi yokhoza nsewuwo timangonamizidwa. Chimene cha president ndikuziwa kuti ineyo kuzangoponda likangala awa ndi madaliso akulu. Ndiye kuti nsewu umenewu mutikhozera. Komanso president ndimafuna ndikupempheni. Dera lathu lino
tili ndi mwambala waukulu kwa mbalu. Mwambala umenewu umakhala ukuvuta nthawi ya nyengo ya mvula. Chaka chatha mabanja opitirira 2000 anavutika kwambiri. Tinali ndi makampu opitirira 40 chifukwa cha nyengo ya mvula. Ndi zifundo zanu a president ndimafuna ndikupempheni chonde a president kapulumuseni anthu akambalu apita ndi madzi. Komanso a president mwina mukhoza kuona pamene takhalapa pano ndi pa skulu, koma wiki yathayi kunapita mphepo yoopsa kwambiri yakakatula building ili ikuoneka kusogolo kwathuyo, ukusa kuli skulu ina magomero inachoka denga. Timafuna president kuti mutithangatire ana anu amene asakhale asogoleri amawa asamachite kuvutika kuphunzira pa mtengo, chifukwa kuno kuli maskulu ambiri koma president ana akuphunzira pa mtengo. Madesiki tilibe, mipando imene tilibe. Komanso tisangoganizira ana a skulu okha, koma tiaganizireso aziphunzisi. Aziphunzisi akusowa pokhala. Patapezeka mwayi mutawamangirako manyumba amaphunzisi. Komanso dera lino la Zomba Likangala tili ndi malo akulu. Tinapemphedwa kuti tiyang'ane malo a secondary school, malo tinayang'ana koma tingoyang'anira kunjira. Kuti chonde a president malo a school titumizireko ni secondary school imodzi yokha kuti ana anuwa asazaname kuti analephera kupita ku secondary school chifukwa choti amasowa pophunzira. A president mawu anga osiriza, dera lathu la Zomba Likangala lili ndi anyamata ndi asikana ambiri, koma anyamata ndi asikana ambiri amenewa akusowa kuti angapange chani. Ife kuno timangomva kuti kuli ngongole za madefu. A president azimayi so anandituma ndi azimayi azipembezo ananditumaso kuti iwowa khumbo lawo ndiloti mukamaganizira anyamata ku nkhani ya madefu iwowanso mwakumbukire. Komanso mafumu aja anandituma kuti ali ndi nkhawa zambiri zoti akuuzeni. Amafuna kuti mwina siku limodzi lokha muzangoayitana ku nyumba ya chifumu kuti muzacheze nawo. Ndi mawu amenewa ndikuthokozeni kwambiri a president pobwera kuzatipondera kuno ku Zomba, ndiponso pozayika programu iyi kuti Ambuye azingokudalisani, akupaseni moyo wautali kuti tione zabwino zimene mwatikonzera. Ndi mawu amenewa ndikusireni mtendere wa Ambuye. Pamene mukubwerera muyende ndi Ambuye ndipo mutiuze nkhawa zanu zonse zimene munatitengera. Koma anthu a Zomba Likangala alonjeza kuti ayenda nanu. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Tientaombere mmanja mamphamvu IMP athu. Zikomo kwambiri, tathokoza kwa basi. Zikomo. Zikomo kwambiri. Olemekezeka a president, nkhani imene mwabwera kuzakhazikitsa kuno ndi nkhani yofunika kwambiri
kuyang'anira kuti dziko la Malawi limadalira kwambiri ulimi. Ndi nkhani yofunika kuimvetsetsa bwino kwambiri, ndiye mundilole nthawi ina president ndiyitane Winiko komanso Jacobo kuti mwina atambasule bwinobwino nkhani imene malo ano. M'manja mwa Winiko komanso Jacobo. Alangizi takunyadirani kwambiri. Ndipo alangizi mukugwira ntchito yotamandika. Mukati uzire kuboma ko kunena kuti mwagwira ntchito. Ine pandisangalasa ndi apa akunena kuti komolo mukalipasa ziwiyazo. Mukalipasa china chilichonse komolo mwelonso likulandira 4 million aliyese. 4 million ndi adisotu ndiopamani azilandira komolo 4,279,100 inu muzitenga 279 yo muzijaso nanu ndipo ine Chakwera ndilibe naye mau pamenepo palibe chimene malondola palibe chimene malondola kuli programu ikuti chani ukanafunsa supaneli kufono kozerera mwina ine sinamvese ya president wa dziko ali pano lero inde akuzakhazikisa ndondomeko chabwino ya Fetereza ndi mbewu zotsika mtengo. Undimvetsetse ndikumvetseseni Fetereza ndi mbewu zotsika mtengo sizipangizwe iyayi. These are not machinery. Iyi ndi ndikukumvetsetsani inu ndi alangizi mukuziwa mukugwira ntchito konko fanya pa Chingereza akuchakuti affordable inputs program. It's not machinery. Iya ndikukumvetsetsani Fetereza ndi mbewu zotsika mtengo. Sapano ndiye ndibwere pafika pasopano mukunena kuti 4,279,100 iyi ndi alangizi ati imene azipereka ndalamayo pakhomo lina lililonse koma chaka chino tidya ndalama tizidya koma Chakwera wayamba bwinotu Chakwera inu ni chilima ine ndilibe nawo mau. That is again the wrong information. Chabwino 4,279,100 chabwino ndi alimi ang'ono kapena nene kuti makomo ang'ono makomo alimi ang'ono. That's the right description. Makomo alimi ang'ono because panopa amene atalandire is not an individual. Ndi makomo si munthu ndi makomo kapena banja likusiyana ndi programu ineja ya makuponija ineja anthu amalandira mmodzi ineja facha makuponija yatha idali ndi zifukwa zolakwika zambirimbiri. I don't have to go back. Alangizi iyi ndi alangizi facha che iyi padambala imene ya 4,279,000 siyangochokera mutu singachokere mutu unduna wa ulimi Malawi muno ni ma ADD8 chabwino Karonga Salima Nzuzu Lilongwe Machinga inde alangizi name it inde ndiye mene ma edit amene they have been divided again into EPAs. Ndiye ma EPA mene mo alangiza nanga kupita khomo ndi kumalembera kupanga recruit mabanjawo tikati pakhomo nyumba makhala anthu 4 kapena olo 8 mene muja amatengapo munthu mmodzi oyimirira khomolo facha chilira kodi makomo kapena households chifukwa lizilandira ndi khomoli si munthu kuzonyiza kuti malinga ndi chikhalidwe chathu chakuno ku Malawi ndiye kuti nambala izo si 4 million nanga sikuno we share ndiye pamene pabuya nambala ija 4,279,100 sopano
cholinga chake cha Chakwera ndi achilima mutose government akufuna kuti cholinga ndi chani sindifuna ndimvesetu akufuna zitatu Chakwera akufuna zinthu zitatu chabwino mmakomomu mukhale chakudya chokwanira chachiwiri ngati muli chakudya chokwanira mmakomo mabanja mukhala chakudya chokwanira fede ngati mmabanja ndi dziko muli ndi chakudya chokwanira inde dziko likhala ndi surplus umphawi utha Chakwera atu amene koma amene ndi wa mathematics bwayi zimene zitu akupanga pa 100 days 100 days only 100 days nanga atakwanisa chaka iyo yakakwanisa chaka imeneyi tizampangira mademoti Chakwera ndichilima utipha ndi chikuku atipha ndi iwe utipha basi ndipo Chakwera mutipha ndi kudya now chabwino munthu ndipo kaundula ameneyi inde ku Ministry of Agriculture ako aliko ma ADD alimo ma EPA alimo so pano munthu kuti ukupite ukagule fetereza amene kapena zipangizo zimenezi ndalama ndizingati ndipo chingachitike ndi chani boma lakwekesa game yayikwekesa iyo mu EPA iliyonse mukhala malo oti alimi azikagula zipangizo zimene malo awiri kapena amodzi mu EPA mo ndipo program Chakwera akuti pano mvula yamba kale first priority ikhala kumadera kumene kumavuta mvulako by the time it starts raining heavily kumene kuja zipangizo zili mupalombe musanje muchitipa mukaronga ziliko kale ndio nibwere kufunso lanu mu package imeneyi chabwino ya fetereza ndi mbewu muli zinthu zitatu chabwino muli fetereza wokulitsa ndi woberekeza chabwino thumba limodzi la fetereza wokulitsa mtengo wake 4495 sona Jacobo chonde munthu ndopemphera ati muzini na chilungamo kumalawi kuno sizinathekepo munthu kuwagula thumba la 50 ati abale zingatheke 50 4000 musamulakwise munthu wopemphera uyoyo is a reverend for that matter thumba la fetereza ndi odula kwambiri fetereza ndi odula now Chakwera apanga zimene nizate chilima thumba la NPK 4495 thumba la urea 4495 munthu akapereke agule azipita now ere ku mbewu mbewu mundimvetsetse pali mbewu zitatu chabwino pali chimanga mpunga ndi mapira ndiye mulimi azisankhapo chimodzi kuchimangako OPV amusiya pamenepo hang on zikomo kwambiri kuchimangako munthu ukapita you have choice chabwino utenge chimanga chili mpaketi ya 5 kgs cholemera 5 kgs mtengo wache 2000 kwacha amaine 2000 ndiye kuchimanga kumweko you have again another choice pali mbewu ya chimanga paketi 7 kgs ya chimanga chochita OPV mtengo wache 2000 kwacha amaine ndiye ndibwere kumbe wina ndiyeno pali madena amene uta ife kwathu kuno tikati tidye ndi mpunga kapena mapira again boma la Chakwera amene asina asiye kulinso paketina kuti mulimi asankhe ndi kumene akuchokera kumene cha kuipaketina ya 7 kgs ya mpunga kapena mapira 2000 kwacha amaine now ndalama zizikuoneka kuti zikusika zina ziyata zipereka ndani mufuna mumangise munthu atazipereka ndani amene mulimi watenga zipangizo fetereza ndi mbewuzi wapita nawo adziwe kuti mbuyo muwasiyamo ngongoli ndipo ngongoli imeneyo chikoli chake ndi boma lipita ngati watenga fetereza boma lipitapo likalipire 15,500 inetu anthu ni maauza
imene kumbali ya Fetereza amene that is kufetereza koka ngati bwere kumbewu pamene watenga mbewu zimenezi waikako ngongoli chikole chache ndi boma lipitanso likalipireko 6000 inetu ndimawuza anthu makani ine kuti mmene achilima ndi Chakwera akupanga zawozi tiyeni tilowe tonse alliance taona ndi tikupindulwa ndi IMCP UTM PP liena linetu ndimalena tu koma leo tinjoya atu titavuna mulowe mutonse no Chakwera doesn't allow that kutija mukutanoza kutija paidi kuna kuti oti apindule ni program hii first and foremost ndi Malawi. Chakwera is looking at himself as a leader for Malawians. Ndalama zimene zipita huko boma liononge 160 billion asa sirina chokele mbali imodzi parliament had to sit ndikugwirizana aphungonse aboma ndotsutsa ndikugwirizana boma lononge 160 billion. Program isiona ndale program siona ndale siona chipani siona ntundu siona chigawo siona kutini wakhungulanji. It is looking at Malawians. I think this is a man of God. Ndiye sono ndikuuze oro akamayang'ana akoza kuma kupasa mone kuti Yesu kumuziwa. Uriyo bepera ilendo akabalena kwachake chida chimene amalawi angagwirise ntchito kuti apindule ndi Fetereza ndi mbewu chida chache ndi chiphaso cha nzika. Chiphaso cha nzika sichiona ntundu kuti munthu akagule Fetereza amene mbewu zimenezi ndi chida uja cha nzika basi cha nzika. Koma ndiye ife faje mena langizi tikapita ma IPM kumapanga kalembera amenewo tinkagwirisa ntchito chizika chiphaso cha nzika. Koma ndiye ife alimi amene tikumapanga business so ndiye tinjo yatu munjo yandicha tiziti tikapita ndikukapanga cho ndikugula sozi uje ni ziphaso zina ndikamenya matiru kumakagulisa Fetereza Mozambique. Ndayo kuti tikupindule ndi Chakwera ndiyo weyi. Abone boma tusilinga bwe likuuze ni nzeru maipika weka ndiye pano papa ungomenya palombe uli Mozambique. Winiko ndi Chakwera the honeymoon is over. Ndi Chakwera zimene zai chifukwa chache ndinene pano momveka ichabwino wina asalozedwe asaerekedwe asagundike mutu wache anye kuti abwereke chiphaso cha munthu wina akatengere kulibe kubwerekana akatenga ukatengera kumene kuja kwa Grodila and kwa Adimaki SFRFM kumene kandi kwa Grodila aliyese akafika chiphaso chija ndipera kuti ndichobwereka poyambiri amuza kuti inu mwaba ndo kuba amene ndiye amene agwidwa pakumene kukhala nyamata Dr. Inja nyamata Dr. Inja anyamata kapena anundwe ndi nundwe dinono zesiso tu chitetezo chikhala kumene ndiye palibe kuberekana palibe kuberekana koma munene kuti iyi program iyi ndiyo thandiza Malawi ndipo ndi ufiti weni kutenga zinthu kumakagulisa ngafuna ndikucheretu kumaza kuti naneso ndimapanga za out inebusa sotu yati kunena kuti amalawi tiyena aliyesa akhale mulonda wanza atengepo mbali iteteze katunduyi boma pokhala basi linaona kuti pakhomo pakhale pakuganizani ino ndipamene kuti tu akuti ukatenga matumba awiri amene ndi mbewu imeneyi ndikulima ukapanga bwinobwino ndikusata zonse pokolola uyembekeza kukolola matumba osachepera 32 a 50 kgs each ajani achimanga apa ini koma ndiye kukhala kutafunatu ndiye pano pala nyamata ophunza ku agriculture Dr. Jerome Ngome anthoma even ololowe amene minister layo inu ndiye minister akakhala mateka matumba 32 times 50 kgs times 4,790,000 ndi metric tons angata ine answer amene sininga yankhetu
Atsokoza kwambiri. Nacho sana zikulu zimene. Ngani ngani imene. Ale sakhale mulangolo ndawo. Kwabaze. Ale sa muzizi muntu mungaikire. Muntu mukugulisa bagrodira. Ke wina wabwera. Sabato za platform. Shooting atanzera kumawa. Tenge na amene. Wane na mai yako. Tieni taombere mmanjamo Winiko komanso Jacobo. Tathokoza kwambiri. Ndikukhulupirira kuti tamvetsetsa nkhani imeneyi. Chifukwa Winiko anabwera ndi phuma kwa basi. Paka na 4 million. Zikomo kwambiri. Nthawi ino a president mundiole kuti ndidzutse olemekezeka a Robin Lowe MP kuti atilankhule. Akangomaliza kulankhula ndipempha mwaulemu kuti anduna mwadzutse a president athu nawonso atilankhule. At this juncture, Your Excellency, allow me to invite Honorable Robin Lowe MP, Minister of Agriculture, to make his remarks, and thereafter invite Your Excellency to make your official launch address. Honorable Minister, please. Bwana President, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, Tate Wamfuko, Honorable Speaker, Gotani Hala MP, mabwera nditi moyanu, ndaona Honorable Kazombo, komanso Aisha Atipompo, nduna zonse za boma ndi ma deputy omwe ndakunyadirani kuti mwatilondola kuzakhala nafe pa mwambo. Tili ndi Secretary to the President and Cabinet, Mr. Zangazanga Chikosi, ulemu wanu. Secretary for Agriculture, Mrs. Erika Maganga, ndi wonse amene mwabwera nawo ku nduna wathu. District Commissioner, Dr. Smart Kwedemula, Chairperson wa District Council, Basta Chirwa, Gogo Chikowi, magogo onse ndi mafumu onse amene muli pano, onse amene tuthandizana kugulisa katunduyi, alimi onse, a Reverend Lichapa, alendo onse, amayi ndi abambo. Udindo ndapasidwa lerolo ndioti ndidzutse Bwana President kuti atsegulire mwambo wodabwitsa uwu owuza mtundu wa Malawi kuti programu ya Fetereza ndi mbewu zotsika yatheka ndipo ikuyambika. Ndithokoze Bwana President ndi kutanganidwa kwanu, koma munatero kuti kuzomba kokhako ndipita, ndi uyu tili limodzi lero. Bwana President, ifeyo ku nduna wathu ndamene chiwerengero cha mbiri 80% ya dziko linolo ndi kumene tili alimi. Tikakhala alimi ndiye kuti 60% ya chuma cha dziko lino timasokola ndife. Bwana President, programu ikuti itheke sichinali chinthu cha masewera. Mutatero kuti ku kampeni kuja kumoneka ngati za kampeni kuti tibweresa fetereza ndi mbewu zochipa kwa pano ndanena kuti zinthu zija zikhaledi pa ground, ndiye kunali matimu amene amagwira ntchito imeneyi. Ku nduna wanga
ngati PS analinso ndi matimu wake ochoka ku transport, homeland security, ku trade, konseko kumachoka matimu amakumana ngati technical team kuti azitiongolera tilowera kuti. Nafenso ma ministers tilinso ndi timu yathu yoti tione kuti programu iyi iyenda bwanji. Kumene koko tidagawananso maudindo. Minister of Information autsogolera timu yoongolera kuti forex ikhale mu ndondomeko yake. Iwowa ali ndi Minister of Civic Education ndi Minister of Homeland Security. Komanso tili ndi timu atazaona kuti ino bwana mnazapita ku Mozambique mwakambirana kuti pena pake Fetereza asaime mjiramo. Ndiye chair kumene koko ndi Minister of Transport. Iwo anthawi yonse ayenera kuti alowere ku bail ndi Minister of Trade akatiuze kuti kumene kuziyenda bwanji pena pake zinthu zisaime. Chosangalatsa matimu onse wa ntchito awo akabweretsa ripoti ku office kwathu kuona kuti zulimbitsa mtima ndipo zikuyenda. Tunena pano magalimoto ndi ambiri amene akudusa ku bail lowa mu dziko muno. Fetereza wafika ndi thoti programu mukangotsekulira ikuyambika. Kuma district winako tipanga njira ngati kunduna bwana wakatsekula pano tiona ma region enawo kuti titani. Komanso ma district titumiza nthumwi za ku office kwathu kuti pa district paliponse atsekule ndithu zooneka kuti zinthu sizocheza. Kumapeto wake tufuna mulimi apindule. Bwana President, mutanena kuti imodzi ya nsalamira za high five ndi uthana ndi katangale. Programu iyi tayika ID ija ngati mnawamva chinawini kwa aja ndi Jacob Gonzage apa afotokoza kuti ID ija ndi anu ake okapindulayo palibe zobwerekana. Komanso amene sali mulimi ID yake mu system yathuyo sikatuluka. Ndiye tikupempha alimi mukagula katunduyo ndi wanu mupindule ndinu pakhomo panu. Mulimi amene apezeke atachita kachibwana pali zinthu ziwiri zichitike. Choyamba amangidwe. Chachiwiri khomo limenelo mukupindula kwa Fetereza Otchipa ndi mbewu atuluke. Langizo lina kwa ma suppliers tili ndi umboni wonse kumbuyo munali muchipwirikiti mati mukawina contract kulowa mfield ukagula makuponi ndi ubwera udzasandutsa ndalama nthawi imeneyo yatha. Nanunso pali zinthu ziwiri zimene zichitike. Amene angopezeka kuti apanga kachibwana amangidwe achoke mu system asadzamangenso business ya fertilizer ndi mbewu ndi Minister of Agriculture. Ndiye langizo ndi limenelo tiye tathandiza aliminso tidzithandize. Bwana President, programu iyi ndiyo yamba m'Malawi munomo chifukwa kumbuyo konseko alimi ana 900,000. Ndiye 900,000 eyo mulati mwafunse agogo chikoyo acha akalandira ka Fetereza kunali nkhawa kuti kodatenge ndani kunali matheche kumidziwo. Mmudzi mmalowa matumba mwina 4-6 ndi umakagawana mtimbale. Pano ndi khomo lililonse sitisempha mulimi
khomo lililonse limene amazuti ndine mulimi, khomo ili timalima, khomo ili lili ndi nkhali ndiye kuti amaphikira limodzi, kupite Fetereza ndi mbewu kumeneko. Mtati mwatsati achinawini kwacha amanena kuti mabanja aku Malawi, tikati banja ndiye kuti bambo, mayi ndi ana mwina awiri kapena atatu, ndiye tingoyerekeza kuti khomolo lili ndi ana awiri, ndiye kuti opindula ndi 4 times 4.2 million, tiona kuti anthu oposa 16 million m'Malawi munomu akupindula ndi programu iyi. Ndiye tilole kuti business iliyonse timagawana, alimi ndi amene wakupindulawo, enanu mudzakwanise kuti gula kwa alimiko kuti nawonso apezepo olowa, kwanda alimbise mtima alimi. Kumbuyoku kwakhala mamiddlemen, mavenda oti tikakolola mbewu ija yonda amene amatenga kufika pena pake adima kuti dzambo gula katundu January, nde boma la Tonse Alliance mosokozedwa ndi bwana president ali apawa tapanga ndondomeko kuti mukalima adimaki ibwerere mchimake iyambe kugula mwachangu mukangokolola, opindula mukhaleni. Ntchito ya leroyi ndi uthenga kumtundu wa Malawi kuti programu ija yatheka ndipo ikuyamba. Alimi kuti mupindule kwambiri, tirani manyowa kwambiri. Alimi amene atire manyowa apindula tukuopsa, ndiye tiwapempha alangizi akamazungulira midzimu alimbikitseni alimi upatula Fetereza pa yekha. Nthaka imene athidwa manyowa ndi imene mulimi amapindula. Bwana President, ntchito imene napatsidwa kwa Lero ndi imeneyoyo. Ine ndimati ndikupempheni mwaulemu mokonda dziko lino kuti inuyo muyimirire mwalankhule Amalawi, mwatsimikizira Amalawi kuti ntchito ijathekadi. Fetereza Otchipa ndi mbewu yotchipa kuchokera mukangomaliza kulankhula yayambika. Ulemu wanu Bwana President, Mulungu akudaliseni. Thank you.
Tathokoza kwambiri zikomo. Ulemu wanu Speaker wa ku nyumba ya malamulo a Catherine Kotane Hara amenenso ndinu aphungu muja vanenera kuti pano mabwera ndi a Deputy Speaker wanu Akazombo komanso a Deputy Speaker wanu Maya Aisha Mambo. Olemekezeka Robin Lowe MP anduna wa zaulimi komanso nduna zonse zimene zabwera pano ngakhalenso achiwiri kwa nduna. Ulemu kwa inu nonse bambo zangazanga chikhosi amene muli mlembi ku office ya president ndi ku cabinet komanso kugwira ntchito nonse aboma muli pano. Ulemu wanu. Ulemu kwa inu nonse amene muli kugwirizana ndi boma po programu yakuti anthufe tikhale ndi zoyenerera zake zaulimi zotchipa mtengo. Ine ndinafuna kupatsani ulemu wapaderadera chifukwa popanda inu programu imeneyi singatheke ayi. Ndiye ndithokoze atsogoleri onse wazipani zosiyanasiyana mutonse alliance amene mwafika pano komanso ndithokoze amayi Abigail Sharif Bongwe amene ndinu aphungu wa dera lino la Zomba Likangala komanso aphungu ena wonse amene muli pano aku nyumba ya malamulo. Paramount Chief muli pano, inkosi Yamakosi Gomani the 5th, komanso Paramount Chief Kawinga, Senior Chief Chikowi amene mwatilankhula ndi magogo wonse amene muli pano, atsogoleri wathu kumidziku. Ulemu wanu. Abusa Feren Duncan Lichapa komanso atsogoleri azipembedzo nonse muli pano ndikupatseniso ulemu wapadera. Wonse amene mwayitanidwa mwapadera chifukwa cha pologalamu ya leroyi, azimayi ndi azibambo, anyamata ndi atsikana, ine lero nkupatseni moni wapadera kuno ku kapitolo yakale ya dziko la Malawi ku Zomba. Kaya muli bwanji kaya? Anili chenene. Umi wa machiri. Ine ndifuna lero mmene tili kusonkhana panomu angakhale nkhawa inalipo chifukwa cha mliri wa matenda amene wagwera dziko lonse lapansi. Tinaona kuti nchachikulu ichi chimene chili kuchitikachi kuti kuno tikhoza kufika ku kapitolo kwa kale. Mbiri yathu idalembedwa yakuti singasinthidwe. Ndiye leronso tili kupanga mbiri yakuti kutsogoloku wena azidzaloza nthawi ngati imeneyi, tsiku ngati limeneli mmene tili kupitilira
kupanga mbiri ya tsopano ya Malawi lero lasonkhana pano kuti tikhazikitse pologalamu imene ine ndi achiwiri wanga Dr. Lazarus Chilima komanso azanga wonse amene tili kutumikirani lero tidalonjeza kuti tifuna Fetereza akhale otchipa mtengo, akhale otchipa mtengo kwa alimi wonse ku Malawi kuno, komanso mbewu zimene zili kuperekedwazi zotchipa mtengo zithandizire kuti munthu akapeza thumba la Fetereza 4,495 kwacha nkupezanso mbewu yake athandizike Malawi aliyense, chifukwa chakuti pologalamu imeneyi tukhazikitsa leroyi, pologalamu imene timayitchula m'mamanifesto athu aja, tidanena kuti pologalamu imeneyo njoti ikwanire aliyense, angakhale kuti si aliyense mwa 18 miliyoni wanthu aku Malawi, koma banja lililonse limene likuchita ulimi ku Malawi sizinachitikepo nkale lonse mnjira yake imeneyo. Mogwirizana ndiwo amene kunduna wanu wolemekezeka alowe amene amayang'anira za ulimi dziko lonse la Malawi, wotipatsa chiwerengero chimenechi 4,200,000 nchakuti 2,000 nchakuti titero mpaka ka 100 kake kotherako. Cholinga chake nchakuti banja lililonse limene lili kulima, silukambaza mafama akuluakulu okhala ndi maestate akuluakulu, koma tifuna tiyambe ndi inu amene mmalima kamunda kanu pakuti paja, chifukwa cholinga nchakuti tikathandiza mabanja wonse wolima oposa 4 miliyoni, ndiye kuti choonadi chake nchakuti pologalamu imeneyi yakhudza Malawi yonse, ili universal, ngati poyambira kuti wina asatsere kumbuyo, aliyense akhalemo. Mwina wena amangoganiza kuti tikuchita izi pofuna kuti anthu ativotere, koma zimene tikuchita lerozi zikuonetsa kuti ife sitimangofuna zimenezo ayi, ife timafuna Malawi wonse akhale wothandizika, chifukwa tikufuna titumikira Malawi nonse. Nkhani ya njala iyi chaka nchaka, njala ya mgonagona ithe, miyoyo isinthike. Zikomo kwambiri. Sinifuna ndilankhule nthawi yayitali mpadzula mwakhalapa, koma
alipo tuwena maganizo lawo amakhala kuti maboma muno mu Africa asamathandizire kutsitsa mitengo ya zinthu makamaka za ulimi kwa anthu awo. Koma chimene amayiwala iwowo chifukwa nthawi zina amene amakamba zimenezi ndi anthu amayiko ena wotukuka kale. Zimene amayiwala nkuti kwawoko maboma wawo amalowerera nthawi zonse kuthandiza alimi wawo kuti azipindula pa ulimi, nkumakhala ndi zolima zimene amagulitsa pa dziko lonse lapansi. Ndiye ife kuno nkumaoneka ngati tasowa msika chifukwa chakuti iwo amathandiza alimi wawo, athu tisathandize chifukwa nchani? Ine ndenu nena kuti programu iyi tidayika dala ndi cholinga chakuti ife tsopano tidzuke kuchoka mu njala yongokhala nayo chaka nchaka kuti tikhoza kumaona zikulu zina. Chifukwa ngati simuyambira pamenepa zinazo sizithekanso, chinyamata sachita ni njala yayo. Chifukwa malingaliro ngakuti programu imeneyi imene ili pa mtima penepene pa filosofi yathu ya tonse, mpofunika kuti kulemera tigawane, chuma tigawane, wina asatsale mbuyo ku dziko lathu lino. Ndichofunika kuti pa khomo la munthu pazidziwika muja timatchulira kale pakhale pa khomo la mwana alilenji. Pa khomo lilonse anthu azikhala nchakudya chokwanira, inuyo mukhale nchakudya chokwanira, inuyo mudye katatu pa tsiku, inuyo mukhale mgulu la iwo amene akuyambitsa zintchito. Chifukwa banja lanu likayamba kupindula, ulimi wanu ukakhala waphindu, ndiye kuti inunso muyamba kulemba wena ntchito. Tikatero kumalawi kuno sapezeka wina wongokhala ngati lova. Angakhale kuti programu iyi boma ikulipira 160 billion kuti itheke, programu imene iyi siyogawa ndalama zakuti niyo mungodya lero ni lero, popeza amati likaomba watheratu ndiye nkuti basi tapeza ndalama. Iyayi, this is not a means of distributing resources for consumption, but a means of distributing resources for production. Chingerezi chake amatero kuti sikuti tingonyambita zinthuzi. N'chifukwa chake tipereke machenjezo kutsogoloku mujana mbiru lankhula anduna tukamba kuti programu imeneyi isanduke Fetereza weniweni tsopano wonena kuti ntchito zachuma kumalawi kuno zikuledi. Tukhala ngati takubaya Jackson kuti tsopano thupi la zachuma la Malawi liyende ndi mphamvu kukwaniritsa kuti dziko lathu lino silotembereredwa, zonse zilipo kuti tichite nazo. Chifukwa nthawi yayitali yakhala yakuti anthu ochulukitsa ndiye wosaukitsitsa Malawi muno, anthu ochepetsetsa ndiwo amene ali mchuma cha nkhaninkhani m'Malawi muno. Koma anthu ochepetsetsawo amene ali mchuma cha nkhaninkhanicho ndi anthu amene akugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi ankhaninkhaniwo amene sakupindula, chifukwa kukhalabe amphawi. Umphawi wakenso wadzaoneni, ngakhale wena amanena kuti umphawi sazonda, koma wakumalawi tuzonda na tsiku ntsiku chifukwa chakusowa chakudya ndi zina.
Shukran. Chifukwa ife tikuona kuti ndi udindo wathu, udindo wa boma ili, kuti kusiyana kotereku kwakuti chuma chingokhala m'manja mwa anthu owerengeka, anthu ambiri ali kukulukutika ndi umphawi ndi njala, zimenezi zichepe, zimenezi zithe. Kusiyana kotereku tachita kukupezerera kukuzuza Malawi pakati pathu. Ndiye ife ngati okutumikirani, okutsogolerani, silifuna kudzera njira ina yoona ngati kuti sitikuona kuzunzika kwanu ayi. Tikumane ndi inu mokuthandizani, chifukwa sitifuna kuti umphawi ingokhala ngati nkhani yozolowereka yakuti aliyense azingoti nangati ngatani, popeza umphawiwu ndiye chikhalidwe chathu, sichikhalidwe chathu, sichikhalidwe cha dziko. Mulungu sadalenge kuti Amalawi azikhala wozunzika nkukhala limodzi mwa mayiko osaukitsitsa pa nkhope ya dziko lapansi. Iyayi, izi zitilachita kukhoza tokha, mpofunika tithane nazonso ifeyo, chifukwa Mulungu adatikondera kutipatsa zimene adatipatsazi. Chifukwa chake boma limayenera kulowerera ngati pena pake wanthu ake sakupeza bwino. Ifeyo tulowerera pa zimenezi mwadaladala. Koma kulowerera kuti nkwakuti inuyo mukhale nkuthekera, angakhale sitinganene kuti zimene muchitezo zikhala zotsatira za mtundu wanji, zizikhala zosiyana kwa aliyenseyo, koma mwayi wakuti aliyense akhale nawo ukhale wokwanira aliyense. Tikatero ndiye kuti uyu zimkanike zingomkanika yekha, koma osati chifukwa chakuti sidapatse mwayi wakuti akhoza kuchita bwino. N'chifukwa chake ndikufuna kunenetsa ndithu cholinga cha pologalamu imeneyi nkuti ifeyo tipindule nayo, sikuti yangokonzedwa bwino, koma nyofunika kuti ichititsidwenso bwino, itsatiridwe bwino. Ndiyamikire akunduna wa zaulimi ndi maunduna ena wonse amene mwakhala muli kulumikizana bwino. Ndimalankhula ndi achinyamata yapo amandiuza kuti m'malo motenga ndalama zomwezi kuti tipatse wena tikonzere pologalamu ya kompyuta, takoza tokha pologalamu imeneyi mu ofesi mwathu, chifukwa anyamata wathu ali ndi nzeru zokwanira. Achinyamata wathu alupeza kale mayankho kuzambiri zovuta zimene tikumana nazo, chifukwa ndi achinyamata amene akudziwa bwino kumene tingapeze nzeru imeneyi, chifukwa nzeru yawoyo nyachibadidwe, waphunzitsidwanso bwino, ndipo ali nkuthekera kotero. Ndalamazi sizakuti tigawane, ndalamazi nzakuti tigulire katunduyo, kuti katunduyo akwanire Amalawi wonse. N'chifukwa chake sitifuna kuti wanthu okhala pachikatikatike kwa iwo amene ali woda katunduyo, wena nkukhala pakatipa, ndiye alimi kotherako, koma alimi nkumangozunzika nthawi zonse chifukwa amakhala ngati walandira chenje chochepa choti sichingathandize. Ife tikufuna kusintha zakuti alimi asangozunzika akabzala mbewu pomadzakolola ali chimodzimodzi muja adalili asanabzale mbewu usauka kwake. Nkhani imeneyo ikhale mbiri yakale. Tionetsetse kuti pologalamu imeneyi ikuchita zimene timafuna ichite, kutanthauza kuti kusiyana umphawi mdziko muno ndi anthu amene akupeza chuma, kusiyana kumeneko kuchepe, komanso tipindule zambiri, tikhale ni chakudya chokwanira, komanso tikachita bwino kwambiri tionetsetse kuti katundu winayo tigulitse. Panopa tikambirana kale ndi mayiko wena kuti zolima zakuno zikhoza kugulitsidwa ku misika yodziwikiratu, tiziwonjezeranso kuno ndi mafactory wena kuti ndalama zake zizichuluka,
wena vatilembera kale makalata wena afuna atume nthumwi kumene mwachitsanzo ku South Sudan akufuna kuti tiwapatse chimanga chochuluka kwambiri. Izi zikutanthauza kuti mujamanenera uyu winiko ni mzake Jacob ngati inu mwapeza matumba sate koma pabanja lanulo pachaka cha thunthu mukhoza kudya chimanga kaya mmadya mwezi umodzi thumba limodzi, ndiye kuti mukhoza kuchotsa matumba 12 nkusunga kuti ichi nchakudya chakuti tizidya katatu pa tsiku mmene tilili awiri atatu muno. Mukakhala 5 mudziwanso kuti mwina muonjeze matumbawa, koma ndiye kuti mukhala ni matumba pasate paja mukachotsapo matumba 10, matumba amenewo akupindulirani chifukwa mukagulitsa, koma osagulitsa chakudya chonse. Iniyo chitani masamu, masamu akuti tsopano nikhala pabwino. Zimene zichulukirezi zimene zikuthandizeni kuti pologalamu imene ikupindulireni kutsogoloko. Mudzakhala vanthu akuti ulimi wanu ngakhale ka hekta kamodzi mahektala awiri ukhale ulimi wa phindu, chifukwa ifeyo misikayo tayipeza kale tiyipezanso ina kuti inuyo chilichonsecho kaya tipita ukachuluka peza mpunga, koma mpunga umenewo tipititsanso ku Botswana usiyana kuti azikayitanitsa chakudya ku Brazil. Izozo tikuzani kuti zitheka. Uyu akhale mphale chikhale chisankho chake. Tufuna kuti aliyense amene angalandire program imeneyi kaya kumudzi kwawo nkuja kwa Kabaye kaya nkunthalire kaya ndi agogo aja ali kunathenje kaya ndinu single parent, chifukwa wena ma farming households ndiye kuti mwina bambo adapita, mwina mayi adapita, mwina ndi single family kaya ndinu anafuneya anapita kapena inu anazunga kapena kuno tunkupirimiti kuno ine kuno uyamba kuti ndziweko pamene ndali pa chanko yapo zaka zingapo ndiye nimazungulira kuno ndi azanga nimadziwa naso ni malemu abusa agomo ndine tidayendera limodzi zaka zambirimbiri kuti nizidziwa kwa jali kuno, komanso za basi ya mayaka ija timakwera nawo chifukwa zathu wena timakayendera kumidzi kwawo, chifukwa zanga wena apa mtima panga kuno tidali limodzi pa chankopo. Wina dayika sabata ilo ndachubwera nawo, koma munthu wakuti kuyambira masiku athu apasukulu tidakhala pa ubwezi wathu mpaka pano, wosalabadira za chigawo, wosalabadira za chipani, wosalabadira za kuti nchani, koma kuti tonse ndife Amalawi chifukwa chimene ife timakhulupirira. Ndiye pologalamu imene iyi sikutanthauza kuti chaka nchaka tizingokhala vanthu manja khoba upempha tikalandira, chifukwa choti tikufuna kuti tidye sabata lomwero nkukaphetsa thumbalo ife nkupeza ndalamazo nkumwera mowa, koma njala ija yosatha, banja nkumangozunzika, vana nkumangozunzika. Iyayi irresponsibility ya mtundu umeneyo kwa azibambo ichepe, irresponsibility yote ingakhale kwa azimayi wena wochepa ichepe, chifukwa amene amachuluka ndi abambo. Ine nchifake ninatchula ifeyo chifukwa kunoku amene talephera kutsogolera kwenikweni nkuonetsa zimene azimayi akhoza kusanduka ndife abambo. Mpofunika ife ndiye tikhale woyamba kulapa. Programu iyi usiyana kwambiri ni zonse za masubsidy zimene zachitika kumbuyo uku, chifukwa cha extent yake ndi komanso zolinga zimene tifuna. Ndiye tikufuna kuti titeteze, inuyo mutetezedwe amayi, aliyense atetezedwe kumalawi kuno. Zina mwa zimenezi nditchulepo zinthu zitatu kapena zinayi. Amene mukhale ndi gawo lolandira kapena kugula
titero Fetereza Otchipa Mtengo nkunena kuti inu zikupindulireni mpofunika kuti muchite masamu kuti kodi ine ndingapeze matumba angati wachakudya wofunikira kuti ineyo ndisakhale mmodzi mwa anthu olephera ni programu imeneyi chifukwa kuti mupitilire chaka chamawachi alangizi waja azionetsetsa ma EPA monse kuti kodi amene sakupindula nazo izi ndani, amene waphetsa zimene zili ndani, amene akulimbikira ni ndani. Amenewa adzakhala mboni yanu kuti inunso chaka chamawa mupitilire chifukwa chakuti mwachita bwino ndiye kuti mupite standard ina. Koma kuti tiphetse zimenezi nkumangochita malonda ngati mujama selewulira kuti tipite nayo palombe likangoloka uko tikapita ku Mozambique yayi. Zimenezo zikathandiza wena kuwapatsa ntchito maiko wena pamene iniyo mukugona ni njala ni wana wanu akuvutika. Chachiwiri rufuna kuti programu imeneyi ithandizike kwambiri chifukwa chakuti alangizi wonse wodziwa ntchito ya ulimi athandizire kuphunzitsa anthu athu chifukwa cha nthawi zambiri anthu athu ngakhale zolima zawo sizikhala ni mitengo yabwino chifukwa chakuti sakulangizidwa muja timalangiza kale. Tidalakwa pomachotsa alangizi m'midzimu tifuna tiwalembeso ntchito ambiri aonjezekere pa iwo amene alipowa kuonetsetsa kuti konseku anthu athandizike standard za zimene tili kulima zimene tili kupindula tikuchita produce zikhale standards zapamwamba kuti tikatero mitengonso izikhala yapamwamba. Komanso inu akunduna kwa maboma ang'ono inu ma district council nonse teleku adokotala munikhulukire chifukwa nacho kutchulani ndi district council ni makansula wanu wonse monga mwachitsanzo kuti muthandizire kuonetsetsa kuti ma bylaws aku council kwanu akuthandizira izi zina zimene magogo athu akudandaula mujama lankhulira senior chief Chikowe nzakuti ifeyo tidayendetsa bwino popanda chinyengo popanda katangale ngakhale ma district council athu ni nkhani zachitukuko zina zilikhoza kumachita tokha mwa msanga chifukwa ndalama ziliko koma zakhala zili kugwiritsidwa ntchito molakwika. Ndipo ngati wena sitingaphunzire tiphunzire kwa iwo aja adamangidwa konkuno kuzomba wena akumangidwa awa wena adzamangidwanso chifukwa chopulupudza posafuna kuti azitsatira malamulo a dziko kuti amalawi apindule osati apinduleni munthu mmodzi ayi. Tufuna mutithandize kuti zonsezo zichitike bwino ni cholinga chakuti mabanja apindule ku Malawi kuno. Chachitatu nchakuti mukapatsidwa inuyo mwayi wokuthandizani kuti pa hekitala iyi mukhoza kupeza matumba mwakuti kapena inu mufuna ulima zakuti mpunga kanchimanga chifukwa chakudya si chimanga chokha. Zikomo kwambiri tikapatsidwa mwayi wouzidwa kuti tichite zinthu mwabwinobwino nkuona kuti zimene tilima zinza mtundu wanji ngakhale tikunena kuti chakudya si chimanga chokha tikhale anthu ozindikira kuti ambiri kuno silikwanira kukhala ndi msinkhu woyenerera kapena so bongo boyenerera zimativuta chifukwa chakuti zakudya zathu sizikhala zakudya zokwanira bwino kuti munthu azikula mu thunthu wake mmene ayenera kukhalira. Mpofunika kuti tikhale anthu osamala
nkuonetsetsa kuti zina tikamatumiza kwina zimene zatitsalirazo zisangokhala zinthu zakuti ifenso sizikutipindulira potipatsa chakudya chakuti tikhaledi anthu athanzi. Tisamalire chilengedwe chonse, tisawononge dziko pofuna kuti bola napindula ndine. Zina mwa zimenezi ndikambapo sabata lubwerali chifukwa talowa chisimo choyipa Malawi kuti aliyense afuna kukhala mfumu m'maso mwake nkumachita zimene afuna azichita malinga zampindulira iyeyo, osaona kuti tili kuononga dziko ndipo tili kuononga tsogolo la wana wathu ndi adzukulu wathu. Chifukwa ife tikachoka dzikoli limene tiwononga lero tachita kubwereka kwa wana amene ali kubwera mibadwo yakutsogoloko. Nchofunika tisamale ndiye ife tikhwimitsa ngakhale potsatira malamulo. Ino azaunduna ofalitsa uthenga komanso nduna ophunzitsa anthu mutithandizirenso kuti zinthu zonse zizichitika mwa dongosolo lake. Koma njalayi yapitirira saizi chifukwa sidalimbikirenso ulimi wothirira wamthirira. Tufuna kuti zimene zija masikimu ena amene adafa kale kumsondole konse kuja zina zimene timachita kale nkumakhala ndi mpunga wokwanira woti timatumiza ngakhale maiko ena lero zidalekeka ziyambirenso bwinobwino anthu apindule. Zikatero ndiye kuti tizikhala ndi chakudya nthawi zonse, chifukwa ulimi wamthirirawo uzithandizira kuti kumene kwasowa chakudya chipezeke. Koma akundu nawo adatipatsa kale ripoti, ndipo maripoti wakuti tiyambe kugawa chakudya m'madera wakuti ndi wakuti ndi wakuti zilipo kale. Ndipo zinthu zimene mwanena pano amfumu MP akuno nzomveka ndithu, zimenezo dongosolo lake lilipo kale. Ngakhale kunduna kwathu ku ofesi kwathu adodma waja ngofuna kuti azithandiza pa nthawi yotereyi. Koma tunena kuti tiyeni tivale zilimbe tonse, dzikoli satikwezera ndi wina, chakudya sakatipatsa ndi wina, kulemera sachita kutitemera ngati katukwi, mpofunika tokha tidzitemere kuti ife tatopa ndi kukhala ndi moyo wotereyo. Chifukwa ndikukambaza kulimbikira ntchito ndathokoza chifukwa nthawi yonse ndakhala ndikuyenda kubwera kuno angakhale kuti msewu waonongeka mpofunika kukozanso padera pajapa. Ndaona minda imene yakonzedwa kale. Nchifukwa chani timabwera kuno? Chifukwa chakuti kawiri mvula imayambira kuno. Wena akadakondwera kuti nkatsegulire programu iyi kwawo nkachitire kudera lawo. Ine sindikusankha dera, ngakhale MP wakuno ndi MP wa Malawi, ndi woyimirira wa Malawi, ndipo kuno kwa mambo kwa mpofunika kuti tionetsetse mafumu onse aja nizolinga zija zilipo zofuna kuti mafumu alowe osati zaka 15 mpakana kumango kangana. Amalawi tidaphunzitsidwa kuti ngati tasemphana chichera tiye tikhale pansi tigwirizane, mabanja wonse achiufumu tiye tizikambirana nkhani. Angakhale nkhani zikakhala ku khoti mumagwirizana kukazichotsa kuti tsopano tiye tiyende chamtsogolo. Anthu asamango dandaula, wana wathu asamango khala opanda atsogoleri amene ali monga mwakumagazi m'chibadwidwe chathu. Pomalizira ndinene kuti tikalumikizana ndi misika izi zipangitsa kuti anthu 80 pa 100 amene athandizidwe ni programu imeneyi akhala anthu amene achite bwino koposa. Koma linki cheni imene ipangitse kuti zimene zizitheke ndi private sector, ndi anthu amakampani, ndi anthu amene akuyitanitsa Fetereza, anthu amene akugulitsa Fetereza. Apo naima pa malo angapo mmene ndimaonerera zitsanzo mwa ena amene agula Fetereza kudzolera mnjira imeneyi kugwiritsa ntchito ID yawo. Ubale wa boma ndi makampani ngofunika, koma ukhale ubale wochitika mwachilungamo,
wokhulupirirana osati wodyerana ndi kuberana. Anthu ena zikakhala zinthu zaboma amangoganiza kuti ngati kuli pamchenga penepene poti ndikapezerepo zinthu ndiye kuti mkuboma. Chinthu cha boma si chaulere ayi. Chinthu cha boma ncha Malawi chifani misonkho ya Malawi wonse nchofunika chisamalidwe ndipo contract iliyonse itsatidwe bwinobwino koma isakhale njira yobera chuma cha boma kuti wina apindule pamene wena akusauka. Zimenezo masiku amenewo latha chifukwa ife tufuna kuti ubale wa private sector ndi boma ukhale wolimba kwambiri kuti private sector ikule kwambiri chifukwa ndiyo imene ilembe ntchito anthu ochulukitsitsa. Tere apapa Fetereza ali pa njira yoina akuchoka kubayirako wina ali mkati mwa nyanja tuonetsetsa kuti chilichonsecho chifike ku Malawi kuno ndiye kuti anthu a transport apeza zintchito, anthu amene azilemba azawo kuti utakhalani ndi telefoni ndi foni amati chani foni ya mmanjayi yoti tilumikizane pa network awagule Fetereza pakhala ma station osiyanasiyana ndiye kuti wena apezanso ntchito mmenemu. Aliyenseyo kaya warehouse kuja ndiye kuti wena apezanso ntchito zoti azisungira katundu asanapite malo wena. Tufuna kuti tonse tigwirizane ku Malawi kuno paliponsepo aliyense apeze chuma bwino. Tikatero ndiye kuti anthu ofuna kulanda anzawo sapezeka. Uyo azifuna kuba zinthu agwidwa. Uyo agwidwe sitimchitira chifundo, lamulo ligwire ntchito yake. Chifukwa kuno tikamangolekelera zinthu kuti ayibola anabayo ni m'bale wanga tinadyera limodzi mawa zomwezo zikupha ino. M'bale wanuja atamangidwa inu mudzasowa wodya naye chifukwa mnazolowera kudya zakuba. Ku Malawi kuno tisakhale mchisimo chomangofuna kuti ayibolani zitatipeza ife. Iyayi mupweteketsa wena inu mukakhala ndi mphamvu mukakhala ndi authority kapena muli ndi ulamuliro kumauza ang'ono chitani zakuti inu kumabisala kumbali kwake. Ang'ono aja akumagwidwa akazunzika kundende inu muliphe chimenecho si chilungamo ayi. Musaphetse anzanu musazunzitse anzanu pamene inuyo muli kuzemba kumachita zimene kuti katangale ku Malawi wafika pothera. Ngati wena mukadakayika muzidziwa kuti Chakwera amafuna kumatsata malamulo paliponsepo lamulo ligwire ntchito. Kaya muganiza kuti mwazemba mupezekabe, kaya muganiza kuti mukhoza kukhala kagulu pena pake nkunena kuti programu iyi ikanike kuti Amalawi apitirire kuzunzika ndi kukhala mphawi mukanikabe. Chaka chikubwerachi mukhala pa mtendere ndinu mukhala pa dzuwa ndinu. Tiyeni tilumikizane ndi kukondana Amalawi kuti zonse zimene tichita zikhale zinthu zothandiza wina ndi mnzake. Chifukwa kuti pakhale ntchito 1 million nzoteka tikachita madongosolo onsewa kuti aliyense akamapindula kulikonseko ndiye kuti zikhala bwino. Koma tanena kuti tikhale poyambirapo tithane ndi ukapolo wokhala ndi njala m'midzi yathu yonse m'mabanja athu onse. Nchifukwa yake silifuna iwowa akhale kumbuyo aliyense monga mwazolinga za United Nations akhale included. Inclusive growth imeneyi, inclusivity imeneyo itithandize kuti tonse tipeze mtendere ku Malawi kuno. Asakhale wokondwera ni wochepa tikondwere tonse. Koma pali pano maziko amene atithandize kuchita graduate ku poverty to prosperity. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo chifukwa cha kuchereza kwanu. Zikomo. Mtsogoleri dziko lino